Хисеплӗ телеграфҫӑсем, эпир паянхи кӑларӑма уяв кунне халалланӑ кӑларӑма Шӑхасан салинчен ертсе пыратпӑр. Кунта тӑххӑрмӗш мая халалласа чаплӑ митинг иртет. Паян хӗвеллӗ те ӑшӑ кун Канаш районӗн кашни кӗтесӗнче ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗш кунне паллӑ туса савӑнӑҫлӑ та ҫав шутрах шухӑша путаракан митингсем иртӗҫ. Пысӑк калӑпӑшлӑ уяв программи Шӑхасан салинче иртет. Манӑҫми полк акцие хутшӑнакансен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен шкул картишӗнчен аслашшӗсемпе кукашшӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене ҫӗклесе пархатарлӑ ентешсем тӗп урампа утса пычӗҫ. Эп Кондратьев Валерий Николаевич, пенсионер МВД, родил, ҫуралса ӳснӗ село Ярышинче, Вурнарский районта. Участник? Участник боевых действий в Афганистане. Ага. Камӑн портретне тытатӑр хазиралра? Ку аннен ашшӗ. Ман дедушка. Вӑрҫӑна кӗркунне 41 года на вӑрҫӑна чӗнсе и урӑх ним те пӗлместпӗр. Ӑҫта ҫухалнӑ, хӑҫан пулнӑ, ним те пӗлместпӗр. Вара эсир ҫак манӑҫми полка хутшӑнса, акцие хутшӑнса мӗн каласшӑн-ха? Ой, вӑрҫан пултӑр, главное. Все. Манӑн кукаҫи Александров Иван Александрович. Вӑл 1898 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫӑна 43-мӗш ҫулта илсе кайнӑ ӑна. Вӑл ун чухне 47 ҫулта пулнӑ. Унӑн ултӑ ача юлнӑ, юлашки ачи как раз 43-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Кукамай ултӑ ачапа пӗччен тӑрса юлнӑ. Вӑл второй Прибалтийский фронтра артиллерист пулса ҫапӑҫнӑ. Вӑрҫӑран килнӗ лайӑхах, только ҫав залпсем пирки унӑн хӑлхи начар илтнӗ. Вӑл ялта сумлӑ ҫын пулса, сельсовет председателӗ те пулса ӗҫленӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн, МТСра бригадир пулса ӗҫленӗ. Вӑл 2002 ҫулта 97 те сакӑр уйӑхра пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Тата каласа хӑварӑр-ха, унпа пӗрле вӑрҫӑна каякансем. Унпа пӗрле вӑрҫӑна каякансем ун ывӑлне вуннӑмӗш класс пӗтерсен вӑрҫа илсе кайнӑ тӳрех. Ун ывӑлӗ Иванов Евгений Иванович тата унӑн Шӑллӗ Павел тоже вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Вӑл только килейман, вӑл танкра ҫунса кайнӑ. Уяв ячӗпе эпӗ пурне те саламлатӑп. Текех нихӑҫан та вӑрҫӑ ан пултӑр, пирӗн ачасем, внуксем вӑрҫӑ ан курччӑр. Ҫавна анчах ыйтатӑп. Была война, была победа театраллӑ кӑтарту та уява хутшӑнакансене тыткӑнларӗ. 74 ҫул каялла ӗнтӗ ҫав тери кӗтнӗ ҫӗнтерӗве ҫывхартма кашни совет ҫынни сывлӑхне вӑй-халне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ. Районти ял тӑрӑхӗсен тата организацисемпе предприятисен ҫар техникин куравӗ те янравлӑ иртет. Эпӗ Васильева Лариса Ивановна ятлӑ. Эп Шӑхасан ялӗнче пурӑнап, ҫуралса ӳснӗ Канаш районӗнчи Кармами ялӗнче. Аттепе аннен портречӗ вӑл. Ман аттепе анне вӑрҫӑра паллашнӑ. Ман атте 1919 ҫулта ҫуралнӑ Михайлов Иван Михайлович Кармами ялӗнче. Вӑл Вӑл вӑрҫӑ пуҫланиччен уже тӑватӑ ҫул, виҫӗ ҫул уже вӑл тунӑ, служить тунӑ. Ун хыҫӗнчен вӑрҫӑ пуҫланнӑ та, вара вӑл тата тепӗр тӑватӑ ҫул вӑрҫӑ пӗтичченех, Ҫӗнтерӳ кунӗ пуличченех вӑрҫӑра пулнӑ. Вӑрҫӑра вӑл Третий Белорусский фронтра ҫапӑҫнӑ. Вӑл пин аннепе паллашнӑ вӑрҫӑра. Ман анне Большинина Матрена Ивановна Смоленский облаҫран. Вырӑс хӗрарӑмӗ пулнӑ. Вара вӗсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн, вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн пирӗн атте аннене кунта илсе килет, Чӑваш ҫӗршывне илсе килет. Кармами ялӗнче вӗсем пурӑннӑ. Икӗ хӗрача ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те сире чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Яланах мирлӗ пӗлӗт пултӑр пирӗн ҫӗр ҫинче. Никам та, никам та вӑрҫӑ кунне ан куртӑр, никам та вӑрҫӑпа ан тертлентӗр. Митинга хутшӑнас текенсем пӗрле Шӑхасанти асӑну палӑкӗ ҫумӗнче пухӑнчӗҫ. Здравствует и радует нас, к сожалению, 10 участников тех событий. Но двоим из них старше 100 лет. В районе сегодня 376 тружеников тыла, 68 вдов умерших участников войны. В преддверии празднования 74-й годовщины Победы Великой Отечественной войны, войне. Мероприятия по благоустройству воинских захоронений, мемориалов, памятников, посвященных Великой Отечественной войне, проводились во всех населенных пунктах. Во многих поселениях в последние годы активно происходит обновление памятников, осуществляются ремонтные работы. Примером являются Караклинское, Малобекшикское, Шальтямское, Лутабасинские сельские поселения. На сегодняшний день в Канашском районе всего насчитывается более 100 памятных мест, посвященных Великой Отечественной войне. Митинги, посвященные победе в Великой Отечественной войне 1941-1945 года на территории района сегодня пройдут во всех населенных пунктах. Уважаемые жители Канашского района, разрешите от имени главы Чувашской Республики, от всего правительства, от себя лично, с почтением, трепетом, уважением поздравить вас с Днем Победы. Великая Отечественная война – это наша общая боль, а Великая Победа – наша общая огромная радость. Совсем мало осталось тех, кто имеет непосредственное отношение к завоеванной кровью победе, кому мы должны поклониться в ноги и благодарить за мирное небо над нашими головами. Подвиг героев войны – это лучший нравственный ориентир, пример для подражания, основа для воспитания в наших детях, чувство самоотверженности, патриотизма, отваги и любви и уважения к Родине. Мы никогда не должны забывать о героях, защитивших нашу страну от врага, о героях, которые отдали свои жизни во имя свободы и независимости. Ведь ничто не стоит дороже, чем человеческие жизни, слезы матерей, сломанные судьбы огромного количества людей. Только тот народ, который помнит свою историю, чтит своих героев, будет един и велик. Я вчера, позавчера встречался с школьниками школ в Шумерле, в Канаше, в Больших Бекшах. Спрашиваешь, хорошо, что помнят наши дети, внуки, спрашиваешь, есть ли участники Великой Отечественной войны в вашей семье среди родных? И вы знаете, конечно, процентов 70-80 уже поднимает руки, да, есть такое. У меня самого отец участник Великой Отечественной войны, дядя похоронен при освобождении Польши. Вручить руководству Янглической средней общеобразовательной школы директор Васильева Светлана Станиславовна за высокий профессионализм, компетентность, целеустремленность, личный вклад в военно-патриотическое воспитание школьной молодежи и занято первое место школы награждается дипломом Московской общественной организации «Товарищ офицеров Сыны Отечества». Заместитель директора по воспитательной работе Филодорова Альбина Михайловна. Петров Валерий Васильевич, наставник кадетского класса. Ҫулсем иртнине тавраяс ҫук, хӗрӳ вӑрҫӑ хирӗсенче ҫапӑҫакан салтаксем те тылра тар юхтарса ӗҫлекенсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Тӑххӑрмӗш май пирӗн вӑрҫӑ ветеранӗсемшӗн, ҫавӑн пекех вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ӗҫленӗ ҫынсемшӗн, пӗчӗк ачасем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тоже хӑйсене май пулнӑ таран вӑй хурса ӗҫленӗ колхоз уйӗсене. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв пулса тӑрать. Халь ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пирӗн вӑрҫӑ участникӗсем кашни ҫулсеренех сахалланса пыраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн районӗпеле 10 ҫын пурӑнать. Эпир вӗсене пурне те пӗлетпӗр. Кашни уяврах кашни ҫынна пырса уяв ячӗпе те салам сӑмахӗсене каласшӑн. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫине хутшӑнакан кашни ентешӗн ячӗ палӑксемпе обелисксем ҫине ҫырӑннӑ. Ҫулсерен Канаш енре вӗсене ҫӗнетеҫ кӑна мар, ҫӗнӗрен йӗркелеҫ. Ҫапӑҫу хирӗсенче пуҫӗсене хунӑ салтаксене чыс туса пухӑннисен пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ман хамӑн тӗрӗс илсен, вӗсене манас пулмасть, конечно, вилнӗ вӑрҫӑ хирӗнче вилнӗ салтаксене. Вӗсем ведь чон тӗншӗн, пирӗн халӑхшӑн пӗлӗт ҫинче, чтобы яланах Канӑҫлӑх пултӑр халӑхсен хушшинче, ҫавӑншӑн те вилнӗ хатасем. И уншӑн иш мар пулсан та, все-таки вӗсем чӑн тӗн ҫине шанса та кайнӑ. Ма хамӑн икӗ асатте, пӗри Мускав хулине хӳтӗленӗ ҫӗрте вилчӗ, вилнӗ, тепри Ленинград хулине хӳтӗленӗ ҫӗрте вилнӗ. Вот хамӑн та икӗ дедушка ҫам пек вилнӗ, вӑрҫӑ хирӗнче вилнӗ вӗсем. Ну ӗнтӗ ҫак празднике, конечно, хисеплес пулать. Мӗншӗн тесен вӗсен вилни Турӑ умӗнче хисеплӗ пултӑр. Мӗншӗн тесен ҫав вӗсем хӑйсен ирӗкӗпе вилмен. Вӗсене ведь, мӗнле калас, вӗлернӗ, вот, асаплантарнӑ хӑшне-пӗрне. Ҫавӑнпа та, конечно, питӗ праздник вӑл, савӑнӑҫлӑ та ҫак праздник. И пӗр енчен хуйхӑллӑ та вӑл. Мӗншӗн тесен ведь мӗн чуль не только арҫынсен хушшинче ведь, и ҫамрӑк хӗрсен хушшинче, хӗрарӑмсен хушшинче те нумайӑшне асаплантарнӑ, нумайӑшне вӗлернӗ. Ҫавӑнпа вӗсемшӗн, конечно, пирӗн кӗлӗ тӑвас пулать, манас пулмасть. Вӗсене те яланах ӗнтӗ, мӗнле калас, вечная память тес пулать ӗнтӗ, яланах аса илсе тӑрас пулать. Ҫавна калап ӗнтӗ. Палӑк умне чечек ҫыххисем хурас текенсем те йышлӑ пулчӗҫ. Стройпа утассине те зарничниксемпе орленоксен шкул ушкӑнӗсем нумай вӑхӑт хушши хатӗрленине паян кӑтартма васкарӗҫ. Ҫак кун тӗлне Канаш районӗнче тата тепӗр ырӑ йӑла та пур. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Ямаш Шӑхасан ҫӑмӑл атлетика чупӑвӗ иртет. Нумай ҫухрӑмлӑ дистанцине чупса тухакансене хавхалантарса кӗтсе илчӗҫ.